Mae'r profiad 360 hwn i'ch helpu i ymgyfarwyddo ar ganolfan diagnosis cyflym a bydd yn rhoi gwybod i chi beth yw ddisgwyl pan fyddech chi'n dod i'r clinig. Croeso i ysbyty Castell Nedd Port Talbot. Fel y gwelwch, rydym yn y maes parcio ar hyn o bryd o flaen yr ysbyty. Pan gyrraeddwch i'r ysbyty, gallwch barcio yma neu mae maes parcio llai yn nes at y ganolfan diagnosis cyflym. I gyrraedd y ganolfan o'r fan hon, bydd angen i chi deithio i lawr y llwybr a nodir gyda'r saeth glas. Rydych chi bellach wedi cyrraedd y tu allan i'r ganolfan diagnosis cyflym. Fel y gwelwch, mae'r ardal hon ar gael i bawb i fwynhau'r amgylchedd hamddenol, gyda minciau i chi gael eistedd i lawr. Pan gyrraeddwch chi, bydd rhywun yn eich cyfarch a gofynnir i chi gymryd sedd yn yr ardal aros. Dros gyfnod y bore, byddwch yn cael ymgynghoriad ac archwiliad gan feddyg yn ogystal â'r posibilrwydd o fynd am brofion. Os oes gennych unrhyw cwestiynau, mae croeso i chi ofyn ar unrhyw adeg. Rydych chi nawr wrth fynedfa'r ddwy ystafell ymgynghori. Ar ôl eich ymgynghoriad, efallai byddwch hefyd yn cael eich archwilio'n gorfforol gan y meddyg, felly dylech wisgo dillad llac ysgafn ar y diwrnod. Os ydych wedi gorffen cael eich profion, byddwch yn dychwelyd i'r ystafell hon yn nes ymlaen ar gyfer y canlyniadau. Wrth i ni dieithio tuag at radioleg, byddwn yn mynd drwy'r atriwm sydd yn daith gerdded fer o'r ystafelloedd ymgynghori. Dyma'r brif ardal yn ysbyty Castell Nedd Port Talbot, ble gallwch gael rhywbeth i fita neu yfed, mwy o wybodaeth, anrhegion i'w prynu a lle i eistedd i lawr ac ymlacio ar ôl eich apwyntiad gyda'r ganolfan diagnosis cyflym. Nodir yn adran radioleg gyda saeth glas. Rydym bellach yn radioleg. Efallai bydd rhai ohonych yn adnabod yr ardal hon oherwydd y peledyr X a gawswch ar eich brest. Mae gan y ganolfan diagnosis cyflym ddau brif brawf radioleg. Uwchsain a sgan CT. Gallwch weld yr arwyddion o'ch blaen. Mae'r ystafell uwchsain ar yr ochr dde ac mae'r ystafell CT ymhellach i lawr ar y dde. Nesaf, byddwn yn dangos i chi beth fydd yn digwydd yn ystod sgan CT. Nawr rydych chi wedi gorffen y sgan CT, byddwch chi'n dychwelyd i dderbynfa'r ganolfan diagnosis cyflym. Rydym yn ôl yn y ganolfan diagnosis cyflym, lle mae te, coffi a bisgedi ar gael. Os yw i wedi hanner dydd, gallwch ymuno â ni am ginio. Tra eich bod yn aros am eich canlyniadau, byddwn gofyn i chi lenwi holiadur. Pan fydd y canlyniadau yn barod, bydd yr ymgynghorydd yn eich gweld eto ac yn eich dweud wrthych am y camau nesaf. Diolch am wylio. Gobeithio bod y fideo hwn wedi bod yn ddefnyddiol i chi. Rydym bob amser yn chwilio am ffyrdd i wella, felly mae croeso i chi roi adborth i ni. Diolch.